Alah, zumba tu yang lompat-lompat dia. Oh, tak nak. Bunyi dia pun dah macam, zumba. Kalau lagi mau keluar social event glamorous, digerai. Kalau lagi mau sekolah anak-anak, mau ketemu cikgunya, diikatlah. It depends. Okay, help. Lipstick or pink? Red. Lebih baik nggak pakai alis atau nggak pakai lipstick? I lebih baik nggak pakai alis. Okay. But I will have to have my lip balm. Yeah. Yoga or zumba? Yoga lah, zumba tu yang lompat-lompat dia. Oh, tak nak. Bunyi dia pun dah macam, zumba. Okay. Yoga lah, slow je. Atau liburan lah. Tak pressure pun. Kan? Ya. Di rumah. Ya. Pilih anjing atau kucing? Kucing. That's difficult. Jangan dua-dua deh. Ketinggalan dompet atau ketinggalan handphone. Alah, okeylah, handphone tu boleh hilang lah. Dompet itu important. Ada IC itu, KTP, apa segala yang important dokumen ya. Okay. Handphone, powder, lip balm. Not today, no dompet. Because no going to the mall. Handbag, no dompet. My manager said jangan bawa dompet. Sebab handbagnya nanti ditinggal-tinggal macam ni kan. Ya, so leave your wallet back at the hotel katanya. Ya.